Selamat pagi semuanya. Perkenalkan nama saya Yoga Krisna, saya dari Politeknik Negeri Banyuwangi, program studi manajemen bisnis pariwisata. Kali ini saya akan berwisata ke tempat wisata yang ada di Banyuwangi, yaitu Antogan Waterpark yang berada di Desa Bunder, Kecamatan Kabat, Banyuwangi. Ingin tahu kelanjutannya seperti apa? Yuk cekidot. Halo guys, saya sudah sampai di tempat Antogan Waterpark. Dulunya tempat ini sangat terkenal dengan keindahan air terjunnya. Tetapi saat ini banyaknya tempat wisata yang ada di Banyuwangi, Antogan Waterpark ini sangat terlupakan oleh wisatawan Banyuwangi. So, buat kalian yang ingin berwisata ke Banyuwangi, jangan lupa datang ke Antogan Waterpark. Ingin tahu keindahan di dalamnya? Cekidot. Oke, saya akan mencoba mendatangi wisatawan yang datang di Antogan Waterpark untuk memandu mereka untuk berkeliling melihat keindahan Antogan Waterpark ini. Halo Mas, dengan Mas siapa? Saya Ika Mas, dari Rogo Jambi sini. Kalau boleh saya ajak jalan-jalan untuk melihat keindahan Antogan Waterpark. Oh ya, boleh Mas. Udah berapa kali Mas di sini? Ya baru kali ini aja sih Mas. Tahu nggak kalau di sini ada air terjun? Tidak tahu Mas, ada yang Setahu sih di sana air terjun. Ya.
Mas? Ya, dulunya rame, sekarang semakin lama-kelamaan bakal wisata baru, wisata baru, wisata baru. Terima kasih Mas atas waktunya. Semoga jalan-jalan ke ini sangat bermanfaat. Oke Mas, terima kasih. Sampai jumpa. Guys, sekian perjalanan kita di Antogan Waterpark kali ini. Semoga bermanfaat. Lanjut ke wisata yang kedua, yaitu Kampung Sidat atau Kampung Japura, Cikidot. Halo guys, kita lagi di wisata yang kedua, yaitu Kampung Sidat Japura yang terletak di Desa Kampung Anyar, Kecamatan Gelaga, Banyuwangi. Ingin tahu kelanjutannya? Begitu. Baik, kali ini saya akan mendatangi salah satu wisatawan yang ada di sini. Dan saya akan bertanya-tanya tentang wisata ini dan mengajak keliling wisatawan. Mari. Ya, menurut saya wisatanya bagus mas, indah, cocok untuk liburan. Saya ini berkali-kali kesini mas, ngajak cewek mas, biasa.
Mas. Ya.